What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. U MLA ka Jowai, uwa man leh u montri ka sorkar jylla, u Wailadmiki Shylla, ynne ka sngi da lai kitbok u ya kiwa ngait niam Hindu ha Jowai, deiwa lai cha ka Shiv Mandir Complex Iawmusiang, wa pynman ya ka lehniam Durga Puja. Ya kani ka lehniam ha Jowai da pynman da ka Sarbanjin Durga Puja Committee. Ha kani ka sngi u Wailad da yachem u leh wa kiwa kitkam kani ka committee. Neiliang kiwa kitkam da sñiawkmen wa da e khublei ki u montri wa wan e mynsiem u ya ki, wei da kitbok kitbiang ki leh ya o wa ki kam yong o.